Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw, tabi sa tuya gabos. Haranin na kita sa katahawan po kan sarong mayor na proseso kan sa tuyang istorya demokrasya sa bilog na Pilipinas. Kami po minapaabot giraray ng maugmang pataratara sa lambang miyembro kan Sosyedad asin kan Familia sa programa na pong Tingog kan Banwaan, the continuing coverage po kang radio station DCGB AM kan boses kan barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 atod sa Indokan PBN DCGB AM sa pangarap po kang bilog na puwersa. Ako man po si Pio Fernandez, agud kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Tingog kan Banwaan po ini. Boses kan barangay. Ano man po ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Katuwang ang bilog na tropa, sige po, diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Ang sa kuyang number tabi, kung igwa ka mo, nin gustong ipaabot na informasyones. Sa Globe subscriber 0961 o 0926 015020 that 0926015020 as in sa Smart 0961-759-0888 that 0961-759-0888. Pwede ka mo dyan tabi mag-text query, text reaction as in iba pa dyan sa indong palibot. And ikokonektar niya to yan sa abot ka sa tuyang magakaya sa mga personas na dapat niya tong mapaabutan kan informasyon as in mapaaktibaran ang mga sitwasyon. Region-wide, nadadagong kita DCGB AM as in worldwide, netwide sa DCGB News Online. Yung igwa po dyan in radio apps, mas magayon tabi. So sa tuya dyan na mga paraan tabay, makapag-install ka mo kan live app kan DCGB sa cellphones nindo. Tanganing updated tabi, madalion man sana po. Nakadata ka mo or yaon ka mo sa lugar na may wifi, may internet, magpasiring ka mo duman sa search engine, sa Play Store, then i-search nindo DCGB Live App. Yan, ita-type nindo duman DCGB Live App, then i-click nindo yung search. Pagkatapos mabutwa na dyan, so logo po kan DCGB, i-click nindo install. I-wait nindo, halat-halat ka mo, mga 1 minute tabi. Pagkatapos, pag na-install na yan, i-open nindo presto. Madadangog tabi nindo ang DCGB sa indong cellphones, sa inman ka mo, sa bilog na kinaban, basta nakadata ka mo, or may internet po sa indong lugar, may wifi. Yan, tabi tan mga cellphones baga tabi ngunyan, dahil namanin mga AM band, kaya susamuya pong IT department sa pamamayo ni Sir Nonoy Locsin sa engineering department, nag-create po ning live app tanganing yan na mga cellphones nindo may DCGB AM ha. Pwede man kamo duman sa chatbox tabi kan DCGB News Online worldwide netwide. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang kang bilog na tropa. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Election coverage. Paghatod nin mga impormasyon asin resulta sa kondukta kan barangay asin SK election. Kaiba ang bilog na tropa kan DCGB News and Public Affairs. Boses kan Barangay. Pinakamahiwas, pinakamakaskas, asin pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Sa DCGB. Always number one. Always at your service. Sige po, dagdagang taan mga istorya dyan sa luwas.
Boses kan Barangay, Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Aramon ta daw si Joshua. Joshua, marhay na aldaw. Location mo, what's happening? Yes, good morning, Tabi Sir Pilio. Good morning sa mga karantaba. Location kan DCGB News. Ano yung kita digdi sa pilot area kan na mall voting. Digdi sa SM City, Legazpi, kung saan susub sa mga initial tampake pag-ulay Sir Pilio sa mga nakatapos ng magboto. Medyo convenient talaga sa parte ninda ang magboto sa laog nin Sarong Mall kumpara kan mga nakaaging taon na nagboboto sinda sa mga eskwelahan. Medyo conveniente, malupot-lipot na naka-aircon, muda medyo mahiwas ang lugar tabi, Sir Pio. Mahalat kita rin nagkapirang minutos na mahalat kita kami magluwas na makatapos naman magboto na personal tang mahagadanin kumbaga reaksyon kana sa iyo man na eksperyensya sa pilot na ini na mall voting. Pero pag-abot tabi, Sir Pio, sa kumbaga general situation kana sitwasyon digdi, talagang medyo marikas-rikas ang dalagan kan pila. Maladit na sa mga botante, nasa poko mas umay no 700 na mga botante ini kan barangay 36 kapantawan sa ining syudad nin Legazpi. Nailop nang nagboto sa mga senior citizens buda mga PWDs kasubago nagkaarama yun ning maray. And medyo conveniente sa pagsirpyo kahit mga katugangan tang mga PWDs, lalo na sa nagpaka-wheelchair, dahil na tinda maagi sa mga medyo malubak-lubak, sa igwa na ki elevator na sa indang agian, igwa ki nag-assistir tabi digdi Serpio, ano yun digdi sa mga taga-DepEd, so taga-Commission on Human Rights, yaman digdi nakaantabay, and may naka-standby na first aid station kan na Philippine Red Cross mula ang Department of Health maki. So yung kita manay, good morning po. Nakatapos pa na po magboto. Pwede may kamakaoran. Si Sir Pio Fernandez po ang nasa ibong na linya. Apotong nilang po kung kumusta ang sa imong experience. Ano po ang edad mo na ano po ang pangarang mo na edad po si Sir Pio Fernandez po? Rosita Aringo, Dirang taon ka na po. 58 po. Kumusta man po ang magboto sa laog nin Sarong Mall kumpara kan mga nakaaging nagboboto ka po, ma'am? Ay magayon din tapos madali, silensyo, malinig. Mga perang minutos po nagdurar sa imong pagboto poon kan pag-abot mo hanggang sa paglawas mo po, mami? Madali man lang din nga ning gari, wala man nga gar 30 minutes. Madali o man lang po. Pirang minuto lang. Kung pirang beses mo na pong nagboto, nanay? Same po digdi sa Di kang kahit po na nagboboto ka pa po itong mga nakaagi. Pirang beses na po. Dahil ko matanda, basta pag nagbuboto ako, dahil akong absent, on kang pagboto ko hanggang ngunyan. Okay, tabi si Tio. Si nanay na po sa pangalan mo doon. Rosita Aringo po. Rosita Aringo, tabi si Tio ka na barangay Kapantawan. So halos talagang talaga si Tio na naapot na medyo positibo talaga ang naging reaction digdi sa mall voting. And kasubagway, nakaulit sa mga DepEd personnel na kung medyo magayon talaga mag-imisunod kayo ni bahad niya sa mga masunod na eleksyon, magdakol-dakol pa ang mga arog kayo ng mall voting Commission on Election. Okay, Joshua, yaong pa si Nanay Rosita. So, yun, Tabi, balikan Sige, tawan mong monitor. Si Sir Pio Fernandez po, nanay, kan DCGB, may higit lang po nanay nakahaputan kan sa imong kumbaga experience sa gilaray tabi. Si Sir Pio Fernandez po, nanay. Hello, maray na aldaw tabi, Nanay Rosita, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Opo. Oho, pera na tabi giraray so edad mo po? 58 na po. 58, barangay Kapantawan Baya ka mo tabi, ano? Ayo po. Ayan, oho. So pag sakat mo dyan tabi sa SM Mall, so sa tuya dyan na presinto, paano so pa sistema mo tabi? Po. Pag sakat mo tabi dyan, ano so pa sistema mo? Nag-escalator ka o nag-elevator? Nag-elevator lang po. Yan, oho. Ay, escalator pala. Oh, escalator. Kumusta so experience pag sakat mo dyan? Okay na, okay po, sir. Yan, oho. Tranquilo. Tranquilo. Tapos,
So experience mo pagboto mo niyan, ikumpara duman sa enot na mga pagboto na bako ka sa sakay sa elevator mo da escalator. Anong gusto mo tabi? Ano po, ayan na, mas, madali digdi. Yan. Mas gusto mong arog na kaan sa mga masunod pang eleksyon tabi, Nanay Rosita? Ay, iyo po, sir. Yan. Gusto malipot pati. Oh. Huna ako pag sakat mo dyan sa SM, naglayog ka. Nanay Rosita, Po, nakaresibi kang paipit. paipit. Oho. Ay, wala man, sir. Aday ka tinawan, day ka gayud sa lista. Nata da atabi. Day ko po aram. Di ang pagboto mo tabi, Nanay Rosita, sagkod mo niyan, perpikado mo tabi. So gabos na mga eleksyon na inagihan mo tabi. Po, So gabos na eleksyon na mga nakalihis, gabos ka tabi nagboto. Ano? ay, iyo po. Wala po akong absent. Nyan, uday kaning absent. O di, kumusta ngon yan? An sa imong, kumbaga, kung hahaputon ka, balikan ko sapot sa imo kasubago primero, ano gusto mong sa mga maabot na eleksyon ng araw ka na espesyal na lugar na pagbubutuhan nindo, idiretso yan? Gusto tabi nindo? Iyo po, sir. Tranquilo. Nyan. Mapresko. Mapresko. Malinigon pa. Nyan. May nag-assistir sa imo pag surat sa balota? Ay, wala man po. Nyan. Hindi paghali mo dyan sa pagboto, sa ka na madiretso ta, sararado pa man gayud sa mga restaurant dyan? Iyo po nga ni. Mauli na ako sa, wala man akong paipit. Di man ang makajalib. Di, may Siring na sarong. may nadangog kang mga nagpaipit sa barangay nindo da, ha? Po. May nadangog kang may nagpaipit da sa barangay nindo? Eh, di man ako po, nagpara-intindi kaya, basta pag-aro kayo ng eleksyon. So, para sa kuya lang, diretso sa, yung bobotohan. Oho. Di sige tabi, Nanay Rosita. Salamat Yes, po. nin marhay tabi. Iyo po. Salamat, Okay. man. Sige. Joshua. Alright, tabi Sir Pio, si Nanay Rosita, ug mahunon ta address ko daan sa minuton. Aga na to Sir Pio nindit na kumbaga mensahe man. Itong namamayo Sir Pio, so supervising officer digdi sa Oho. mall voting, si Madam Maria Signora Bragais, ang saro ining school principal tabi Sir Pio, siyang from DepEd siya, pero siya ang supervising officer digdi sa mall voting. Ma'am, si Sir Pio Fernandez po, kan DCGB, lad na po kita. Sir Pio, good morning po. Yes, madam. Good morning. Salamat sa oras. Ma'am, kumusta po an ko niya nang sa tuya na eksperyensya, como first time kita tabi na nag-implementar kan araw ka na sistema. Ano po sa mga medyo hindrances, kadipisilan na sa tuyang nahampang, and kung paano niya to ay na-overcome tabi? Go ahead po. So far po, wala man po na akong nailing na hindrances as of the moment. Kasi grabe man po ang support na pigtatao po kang SM. Nakitaya po siya sa COMELEC. Ang systematic po ang ibinibigay nila pong assistance. Down from first floor up to third floor, may nag-assist po talaga sa pasyente. If ever po ay sa butante. If ever po ang butante is PWD, meron pong from SM na mag-handle sa kanila or mag-assist together with meron po silang ginagamit na wheelchair paakyat po papunta dito sa SM. Sa Okay. third floor. Nasa third floor po kami kasi ngayon. Iyo tabi, madam, ano. Now, ang kwan dyan is yung barangay Kapantawan, tama tabi, madam, ano po? Yes po sir, Barangay 36, Kapantawan po ang mga nandito po sa SM Mall. Oho. Pagkatapos, ano po yung pig-accommodate nito dyan? So, gabos na lado na po kan mga botante, including SKs and yung regular voters? Yes po, lahat po sir, from SK and then the regular voters. Ay, oho.
Kung ikaw, madam, ang hahaputon, tabi, sa mga masunod na election, comes 2025 nga ni, ma-election na naman, would you recommend kamo sa DepEd na kung mapapwede, pahiwason, as in, idiretso yun ng mga mall voting over? Opo. For almost po 30 years, nag-serve ako sa public. Ibang-iba po ang mall voting na ginagawa namin ngayon. Very convenient. And then, naka-aircon pa po kami dito. Oho. Ang lamig-lamig. Oo. Yan. Hindi po mahihirapan po talaga ang botante. Oho. Kapag sa baba pa lang, up to hanggang dito sa third floor, ang ganda po. Naputol si Joshua. Madam, naputol lang po yung cellphone namin, ha? Babalikan niyo po ikatama. Re-establish kami ng contact kay Madam. Tanganing makuhaan taman sindakan na lado na yan dyan sa mall voting. Pilot area yan pilot testing ang dyan sa SM Legazpi City. Joshua, pakibalik kay Madam kan monitor budakan sa Hello tuya. po. Hello, Madam. Po. Good morning, Sir Pio. Opo, naputol. So, ma'am, would you recommend it po sa mga susunod na eleksyon na sana madagdagan pa ang mga ganyang sistema ng mall voting over? Opo. Sana po, after 3 years, sana po mas dumami pa ang mag-cater po ng mall voting para dito po sa atin, at sa bilog na Pilipinas po. Iyo po. Para po mas convenient po sa mga voters natin. Especially po doon yung mga PWD, ano po sila, hindi po sila mahihirapan. Yan, oo. Di pagkatapos, madam, kan gabos-gabos, sagkod so iskutin nyo baga yung pagbaldis niya to dyan, tamanwal kita. Yes po. Paano ang sistema, paano pag-transport nindo kayan sa inido dadarahon sa mga election results, tabi, and all the paraphernalias? Apo, dito na po din kami magka-counting mamaya after 3 p.m. And then pagkatapos na po lahat na maayos ng Electoral Board, didiretso na po kami sa COMELEC po. And then sa Treasurer's Office, sa City Treasurer's Office. Okay. Ano ang modo de transportasyon? Sa dirinindong diskarte o igwa po ning ipoprovide yung COMELEC over? Ano po, base po sa aming meeting, kasi binigyan na din po kami, doon po sa allowance, kasama na po yun doon. But maybe, baka bigyan po kami ng Barangay Kapantawan ng assistance yung sa transportation. But kung hindi po kami bibigyan, sarili na po namin kasi kasabay na po yun doon sa aming allowance po na ibinibigay po ng COMELEC. Yan. Madam, sabi ni Attorney Bunaw, yung sa election na supervisor niya to kan Albay, sa kada Yes, po. polling centers, igwa na da ka itong sa mga Board of Election canvassers, dyan na ipoproklamar sa mga nanggana sa barangay na iyan. Dyan po sa Indo, would that be possible man, tabi, over? Opo, diretso na din po dito. Sana po na may representative po yung barangay na makikita at makikinig po yung ipoproclaim po mamaya after the counting. Yan. So, Board of Election canvassers na diyan mismo sa polling center na yan, iyon maitaas kan kamot ng garana sagkod yung SK tabi. Opo. Ganun po ang mangyayari po, sir. Ganun po. Yan. O, diyan na palang tabi. O di, sige tabi, Pero madam. provided din po ang barangay ng results. Ilalagay po yon sa situated na area ng Barangay Kapantawan. Pwede po sa Barangay Hall, yung pinakang result po, bibigyan po sila noon. Ipapaskil duman sa barangay hall. Opo. Yung isa doon po sa mga results. Oho. O di sige madam, pardon my ignorance, ano nga ni tabi sa imong posisyon diyan sa special mall voting na yan, tabi? Ako po ang DESO, Department of Education Supervising Official po. DESO. Yan, okay. So magayon. Apa. Kumusta so far ang assessment mo? Igwa na kita ning mga pirang oras na ning special mall voting. May nagbuto at tabi na problema? So far po, wala. Since nandito po kami ng 4:30 a.m. up to now, wala naman po ako nakikitang problema. Oho. O di sige tabi. Kasi ang ganda po ng tie-up ng COMELEC, then DepEd, and then ng SM. Yan. O di sige tabi, Apa. madam. Taod-taod pwede ka Apa. maghiling ning sine. Taod-taod yan sa SM. Opo. Di pa po pwede. Dapat tatapusin po namin ang aming trabaho. Sir. Sige. Ay, sa katabi, nagboboto pala, madam? Sa kang barangay nagboboto?
sa San Roque po ako ng Legazpi. Dapat po Oo. doon ako magdedeso, kaya lang po hindi pwede kasi may kapatid po akong nag-run. Iyo. Di pa paano pag maboto ka, mahali ka na dyan sa SM? Apo, pag lunchtime po, pinayagan na po kami ni attorney. Pag Iyo. lunchtime, magti-take turn po kami ng aking staff mamaya. Mauna po ako, then pagdating ko po, yung aking support staff po. Okay. Salamat sa oras, Madam Tabe. Apo, maraming salamat po. God bless po and more power po sa inyong station. Likewise. Thank you po. Thank you. Alright, sabi Sir Pio, si Madam Maria Signora Bragais, ang supervising official digdi from Dependo. Yan sabi Sir Pio, ang presenteng kaganapan digdi sa pilot area kan mall voting. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Boses Ali dyan sa SM City Legazpi, yung pilot area po yan, mall voting. Nagkakapera po sa bilog na Pilipinas, iguanin mga pilot areas iyan tabi. So kadaklan na nakukuha niya itong reaction is ipadagos kung mapapwede sa mga maabot na eleksyones pa. Anong advice pa Nald? Tayo kitang mga hanap buhay. Sino po muna? Kumpadre Jimmy, Chief Jim, may advice yung ating tech department. I-priority muna natin yung first district. At Pading Nald, yung hanap buhay natin, ano bang isusunod natin after Pading Jomar? Si hanap buhay. Pading Jimmy, pagkatapos ng report ni Kumpadreng Jomar sa first district, mahanap buhay kita. Then ika ang priority pagkatapos kan mga hanap buhay. Inutunta si Kumpadreng Jomar duman sa first district Kanalbay. Boses kan Barangay Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Kumpadreng Jomar, what's happening location? Salamat BP, salamat Talimpiyo, maoran Talimpiyo, masabaw. Ang eleksyon, hindi kong iyo man dyan, pero digdi sa parte kang tabako malinipot, makusog ang uran. Pero dahil manggirari siyempre napugulan, so mga tao na magboto, lalo na sa mga yaw na sa eskwelahan, iyo ang diretso na magboto. Actually nakaboto pa sana ako, and matrangkilo man sa malilipot ang eleksyon. Kundi isa na bigla na may impormasyon na nakuha ko ngunyan paring Pio. May nagpasiring ngunyan, actually yun ako sa tabako, may impormasyon ako nakuha, may nagpasiring duman ngunyan sa malilipot pulis na nagrereklamo na may tawong nakabonet na nananauning kwarta sa Laugkan San Jose Elementary School sa mga oras na ini. Sos Mario Josep, San Jose Elementary School kang malilipot, may nakabonet na nananauning kwarta hayagan. Roger, sarong grupong iriba pero so nakabonet, iyo ang nananaw basado sa report na ipinaabot kay itong dahil ko pa nakuaso pangarang ka nag-report duman sa malilipot pulis. Ang sabi, nag-agi na siya kay election officer Patrick Barreda. Sabi man ni Barreda, dumiritso na sa pulis, kaya nagdiretso sa headquarters kan pulis, pero sa policeman habo man maghiro na dainin black and white, taday man ngayon kami pwede maglaog dyan sa sa eskwelahan na bakong COMELEC mismo o sa mga Board of Election Inspectors ang nag-order. Okay, sandali muna Kumpadreng Jomar, tibaad na kaantabay dyan si Ands na galero kung mapupwede na makadalagang kita sa Provincial Election Officer, supervisor niya to kay Attorney Maria Bubunaw, tanganing maaraman ang prosedimento kung paano ini dapat aktibaran kan mga law enforcement agencies tabi Ans, baka harani ka man sana or taon-taon matry man ako mag-upload kay Attorney Bunaw na interview baga ka ito kasubago man sana ni VP Henry kung baka matawang kitang pagkakataon itaw tayo na sitwasyon yan sa San Jose Elementary School malilipot kung yaon pa sunang didistribute ng kwarta kung paano ang magiging responde kay inikan otoridad. Ta sabi mo baga Kumpadreng Jomar nang nagduduwa-duwa man sa mga pulis na yaon ta kaipuhan igwadaanin black and white order kumbaga. Oo, ang pasunod kan pulis pumasiring duman siya bagay sinubol na kan COMELEC kan election officer sa pulis magdirekta na. Sabi naman kan pulis dumaman sa Board of Election Inspectors, duman mismo sa eskwelahan, iyo ang mag-request kan pulis. Daiman da kaipuhan, lalo na nasa actual na pagkukomiter ang crime,
may policeman daang naka-standby duman sa luwas kang eskwelahan, sa duman sa crossing, haraniman lang sa eskwelahan, ito ang i-request kan BEI na maski daday pang kasuratan, sabi kan ni, actually may nagbisita na timing daang may nagbisita man na hali sa kampo duman sa Malilipot PNP, yun nagpasunod na i-request na ito magduman sila sa BEI, i-request sa police na lumaog maski so black and white to follow na sana. Okay. Kung actual na nagkukomiter so kikrimen duman, nagkukomiter kan pag maski day pa so black and white, mauna ito kan mga pulis. Iyo ta. Pero day da so pulis mahero, ko bako na Comelec ang magsugo o kaya BEI. Okay, so may parang gray area ta kung ordinaryong tao ang masuplong sa pulis, day basta-basta makaka-aktibar palan, ano? Oo, okay yan. Day man kami pwede maglaog sa na daing kasuguan hali sa BEI o Comelec. Sige tabi. So dapat dayon mag-order sa inda. Maski to follow na sana so or kasuratan, basta ang nag-agda sa inda so BEI o Comelec. Yun, BEI or Comelec nanggad an mag-agda, maghagad ning responde, ano? Roger on that. Sige tabi. Kaya ipiglo-follow up taman ini, nagkataon ngunyan pa sana ini na ipaabot sa tong informasyon at ang ngunyan pa masana nangyari, alingon ako sa tabako, hinguan ko nakabaik tulos naman sa Malilipot, isiyon ta ang development tabi pa rin. Yan, kung nananao pa or kung nadakop na ito na nagdistribu na yon nin kwarta hayagan sa San Jose Elementary School. Kan Malilipot. Sige. Basado sa report sa Malilipot PNP. Sige. Okay. So yun muna paring Pio, ang mga initial na informasyon na digdi sa First District Can Albay, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Boses, Hali dyan sa Malilipot, okay, sa First District Can Albay. Guide, and SK Election Special Coverage. Sige, padingnal, alburong ko mo natabi, baka makakonektar kita kay Atty. Bunaw, then idiretso takunda ipapasok ko tabi isa imo baad lamang maakomodar kita ni Attorney Maria Aurea Bobunaw, depende po sa sitwasyon man yan sa indang operation center sa provincial office kan Comelec. It's ringing ang cellphone po ni Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang satuyang election officer kan Albay. Ang sitwasyon paano dyan sa Malilipot, igoning nakabonet several minutes ago, hayagan na nagdataonin kwarta sa mga botantes and pinaaktibaran ito sa Comelec, igwanin parang diit na pasistema kung paano dapat nasunodon, na dapat niya itong maisiyan kung paano ang special operating procedure ka ng SOP, and kung igwa pang mga magburuto ang araw kayo na insidente, halimbawa tapos na dyan sa Malilipot, na-arrestar na o na-avert na yan, kung igwa magburuto pag araw ka na insidente, ano ang prosedimento na pwedeng adaptaron kang ordinary citizen, or kung igwa managanin dapat na sunodon na sistema, para yung kaso pinag-advise dyan na sabi, ang BEI ang dapat na mag-agda, maghagad ning responde oficialmente sa pulis na nakadestino dyan sa premises kan polling center. Ano tabi? And maaraman ta kung ano mananggad ang mga pasistemang iyan. Dyan yan sa Malilipot, nagkakapirang minutos pa lang nakakaliis. Sabi, may nagdistribute nin kwarta hayagan nakabonet sa mga botante San Jose Malilipot Elementary School dyan sa First District Anbay. Chief GB, standby, mabawi tayo. Ika ang priority, pakaliis kan mga pagiromdom. It's 9:38. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. No alcohol ang gali, kaya bubbly sarap for everybody. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang hilang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol,
Mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Frexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang Kagawaran ng Kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa silyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, naka-precon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall.
This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklong na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Baka nakamonitor si Chief Jimmy dyan sa 3rd District, ano? Tawan tamo na ning mga 1.5 minute maka-reestablish ning linya. Ta ito pa anong so report ni kumpadreng Jomar, parang flash report na yun eh. Ta igwaduman na, as it happens, nagkakaperang segundo lang ang nakalihis bago maglaog si Pading Jomar na bien. Duman sa malilipot may sitwasyon, may nananauning kwarta, nakabonet sa laog kang polling center mismo. Hayagan. Yan ano. So, telepono man ni Attorney Aurea Bobunaw, pinag-apudan niya to nagre-ring, pero we understand pag-arog po kayan talaga. So much diyan po sa balikat na nakaatang kay Attorney Bunaw. Kaya nasasabutan ta po yan. Grabe po na concerns na ipigapaabot. Signal ka pa ding naltabi ano kung naka-reestablish na si kumpadreng Jimmy? Or mantang nagre-report si Pading Al Armario, Pading Jimmy, naka-monitor gayud ka mo dyan sa 3rd District? Matik ikan isusunod ta, no? Si Pading Al mo na tabi. Boses. Kung makakonektar si Pading Jimmy, isunod ta tolos. Pero kung dai, isunod ta si Kuya Boomer. Kondukta kan pakatapos ni Pading Al na Armario. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Kumpadre nga location mo, what's happening? Yes, location ko ganyan. Padayaon ako sa Taysan Elementary School. Nag-pull out na ako para may antra sa Maslog Elementary School. Nakabuto naman ako. And very systematic man ang sitwasyon sa Maslog Elementary School. Kauron ko si Principal Tony Nunevo. Magayon ang ginibo ni Sir Tony. Guwaragas niya tabi pade so mga presento. Takadati, cluster diyan. Ngayon ang ginibong sistema ni Principal Tony Nunevo kan Maslog Elementary School. Iyo. Guwaragas niya sa mga presento para bako crowded ang sarong room. Una ko winaragaso mga para walang hiyaka. Sir Tony, good morning. Long time no si Sir Tony. Una ko winaragas ni Sir Tony so presento niya. Ano ngayon dahil para surusuan. Dahil niya clustered. Winagas. Suinot kan sa local and national baga. Iyo. Clustered ito. Mga 4 sa nagayod na room. So occupied. Din bulyong sa tao. Inarapot si Banggi. Ngunyan magayon, waragan. Winagas. Una ko kung winagas ni Tony so iskulan niya. Nakulon man sa nangayang room. Hindi, waragas ang tananing. Spread man so, waragas man sa tao. Iyo. Pero kanya-kanya sindang presento. Kaya makaskas ang dalagan sa Maslog. Ini, ang iling ni
piyo ni Sir Tony kung makomodar sa na ni mga senior citizens na priorities hinda. Okay, Alalong okay. makaskas ang dalagan kaya baka madali makatapos ang Maslog Elementary School. Iyo man nagada no, magayon na arog ka na sitwasyon na nagbuto because it will lead us to further question. Halimbawa, igwa nang matapos na, gabos na nakaboto. Dahil pala sa bagay, hihalat man baga magalas tres pa, ano? Hihalat? That's right. Sige, iyo. Tama din problema. Ihalat. Sige, sige. Anyway, ayan, areglado sa Maslog. Pero kabalik na digdingon yan sa crowd sa Taysan Elementary School. Ay, dakula. Diyan. Grabe ang crowd tabi pa di. Only sa Taysan, kanya-kanyang pila pa. Anyway, given man iyan ang Taysan, grabe ang botante digdi. Almost mga 9,000 na garo ang botante digdi sa Taysan. Kaya masyado pang crowded no yan ang sitwasyon kumpara sa Maslog Elementary School. Pero at least pigigibo man kan gabos ang sistema sa mga maestro digdi mga nagsiserve. And back up pati kan Volunteers for Hope kan simbahan Iyo. na mga mayon ni Father Rex Arjona. Kaya pig-assist sa mga kante na naghahanap kan sa indang presento at yung mga pangaran, computerized digdi, pig-assist yan. Kan Volunteers for Hope kan under PPCRB number tabi pa de. Kaya bagayon man ang dalagan generally digdi sa Taysan na pwersa na kan crowded ang sitwasyon. Medyo garing uminuran, nag-uran-uran nga pa de. Kaya lalong nagkatilipon sa mga botante digdi sa mga may sisirungan na parte kan compound kaning Taysan Elementary School. Anyway, monitoring kita pa de. Sa sitwasyon digdi. Alarmario, this is GB. Thank you so much, kumpadreng lala dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Yes. Partikular sa Taysan, ano? Sinang susunod, ano, yan. Standby muna tabi, boomer, si Don Emilio Nario kan 97.1 OKFM. Standby muna ta naka-re-establish na ning linya sa tuyang chief reporter Hali Duman sa Tercer Distrito kan Albay. Boses kan barangay. Boses kan barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Chief Jim, location and what's happening? Yes, salamat pa rin. Hali pa sa naman kita sa presento sa Lugaan. Kamalig North Central Elementary School. Talagang ugada tabi pa rin. Pila-pila. Mga nagbuburoto ngunyan na pag-aga. Nakaboto na kita actually. And sa ngunyan, nakalunad na kita digdi sa tuyang lunada na Limousine ang lunadan mo. Limousine. Ang driver ko digdi si Sir Noel Makinyana kan Barangay Taladong. Yan ang sinasabi ko, Sir Noel. Ang natag sa diri kaning limousine mi si Madam Evelyn Austero. Yan, mabuhay Madam Evelyn Austero sa pagpagamit kan 4x4. Listener niya to. Nakamonitor ito si Madam. Madam Mabuton Austero. si Madam. Taga-sign si Madam Austero. Taga-sign siya, sir. Rawis. Rawis. Kan Legazpi. Rawis Legazpi. Oh, ang driver mo subosi si Padagog tam boses. Ano nga kan driver mo ngani? The listener, anong masabi mo kipading Piyolo? Ay, nako. Kung yan, pinaka-maurag yan na announcer. Walang... Biri uli. Pa yan sa good ganyan. Walang iya ka. Nagsisinungaling ka. Walang iya ka. Kumusta na sa mga chicks mo? Sa mga chicks man sa ko yan. Si dating ex mo. Chicks yan? The listening partner. Si Sir Noel Makinyana. Oy, Noel. Ingatan ang baso na dapat ingatan. Ingatan ang baso. Dapat day mag-ula man tag nagdadalagan ang limousine. Ay man baso, pagko baso-baso ini. Ano? Pagdilig mo kan sir kuya na. Ano na? Itong sa didi baga kang ake. Walang yak. Sige. Bahala dyan sa imong chief reporter. Dahil kang problema dyan sa samuyang chief reporter, si Pading Jimmy. Matindi na yung kwan ko.
preskon pati ning kwan Yan. an laog. Yan. Oh, sige. Limousine and service kan DCGB News kaya maski sa in times of peace, in times of war, Yan. in times of trouble, Yan. yao na ready kami digdi ni Sir Noel Makinyana. Just call our name. Yan. Nagboto na sa imong piloto ta, importante dapat nakaboto na. Dahil pa nagboto ta. Oh. Tawag na sila ta. Grabe pa kaya nugadang mo niyan. Sige, sige. Alas 12 alauna. Sige. Papurawas na yan tabi. Pade. Sige. Okay, so anyway, ngunyan, nasa pagtugay-gay kita, may nakapaabot sa kuya, although difficile baga magparaluwas ngunyan ki mga pangaran, may nagpaabot sa kuya na may binungag na. Binungag? Sa inyan, salbay. May binungag na dadawas sa sarong barangay. Dahil ko nabanggitong ko na ng barangay, baka makaagrabar. O, anong istorya? Dahil kanya ko naka-blatter na yan. Dahil pag-check ko sa police, dahil pa man naka-blatter, baka nagpa-medical ngayon. Kanya ko siya na mungag. Kandidato na. Ay, walang iya. Kandidato na ng Mariosep naman, oo. Ay, naku, sige. Magkonselo digre. So anyway, tabi BP, yan mga panipio. Nasa pag-rekorida kita. And taon-taon, iba pa ng mga istorya. Digdi sa kuyang area of responsibility to tugay-gay niya. Medyo naguran-uran. Ngunyan sana, digdi sa... Pero bako man grabe. Shower man sana. Yes. Pero pinaghapot niya to sa mga tao. Niya ko igwa. Pero wala lamang nagtaram kida Nag-shower na inot kasubanggi pa. Oh. Wala man kida Sige. Sige. Gustong sabihin, ayos. Mga masalinggaya ho noon. Sige. Yata madigdi nga kami kunuda. Sige. Yan tabi pa Ansa to yung mga dagdag na informasyon with Sir Noel Makinyana. Good morning kay Madam Evelyn Austero. Antag sa diri kan limousine na service mingo niyan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, kasabay si Noel na Makinyana. Tama ba? Ang satuyang piloto dyan. Salamat kay Madam Ostero sa pagpagamit kan sa imong 4-wheel drive sa samuyang news team. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. And standby ka hata medyo maalas 10 kita. Ilalaog ko muna si Don Emilio Nario kang 97.1 OKFM. Kasabay po sinda yung 97.1 OKFM sa samuyang pool of reporters. Nasa linya si Don Emilio Nario, Tata Boomer. Don Emilio Nario, location, good morning. Yes, Sir Pio. Sarong mauran-uran na pagkaaga sa tuyang mga paladangog. Kasi bago halipasan na po ako, Sir Pio, sa Binitayan na Dalaga Albay. So far, okay man po ang bulos kan sa tuyang pagboto kan mga nakarehistrong voters po sa may Binitayan Dalaga Albay. At sa pag-ikot-ikot na paghapot-hapot, ang sumada ka na maralaban po, igwa po silang duwang kapitan, 26 na Barangay Kagawad, 15 SK Kagawad at duwang SK chairman. And sa ngunya lang yun na po ako papapay sa Sir P, sa may Dalaga National High School. Kung sa yun yun po digdi ang Barangay Maruroy at Barangay Market Site. Dakula yan, Maruroy and Market Site. Tabi Tabi papapay. Sa ngunya na base man sa pag-ikot-ikot sa pagpag-usga, okay man po ang sitwasyon po digdi sa may Dalaga National High School. Maray man po ang bulos kan duwang barangay base sa indang pagboto. Kung may madawag man po kitang ngurob-ngurob alams na yan, Sir Pio. So day naabot siguro. Sige. Nawala si Tata Boomer. Nawala yung signal ni Boomer. Hello, Tata Boomer. Okay, sige. Baka nasa mobile pa si Boomer, no? Yan po si Don Emilio Nario, DJ Don Emilio Nario, Bumis Borlas kang 97.1 OKFM.
Sa pangarang kampuer sa tabi ha, sa technical control, yaon dyan, Padingnal Baldos AM Band. Sa newsroom, siyempre, padago sa pag-monitor kan mga istorya sa national, international, sumada lokal. News Direct Mar, si Angel, si Jen, sa samuyang social media page, tarabang-tabang Jimus Barrios. Teresia Marilitana, pati na po sa IT. Yaon man dyan sa production pasinda. Si Jerome Martinez, samuya man pong broadcast worldwide netwide. Mabuelta po ang samuyang programang Tingog kan sa indong programang Tingog kan Banuan sa special coverage kang Boses kan Barangay ngunyan pong taon 2023. Mahanap buhay din mabareta mo na si Angel. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. October is Breast Cancer Awareness Month. Make healthy lifestyle choices. Choose healthy food. Make exercise a daily habit. Always choose a bisyo-free lifestyle and practice breast self-examination. Be your own breast friend to reduce the risk of breast cancer. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO. Tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO. Sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO. Iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipigbusol ni Quezon City Representative PM Vargas na makasabay sa coverage kan Government Service Insurance System o GSIS ang mga opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan. Kasabay digdian punong barangay, chairman asin miyembro kan SK pati na ang mga treasurer, secretary, chief tanod asin admin kan barangay. Sa ipiglatag na House Bill 3355 o ang propestong mandatory GSIS coverage for Barangay Officials Act, tinawanin doon ni Vargas na inibilang pagmidbid sa importansya kan mga barangay official na may dakulang ambag sa nation building. Nakapalaman sa propeso na ang pagsugo sa mga local government units na magbilog ng sistema kung paano sinda makakapaghulog nin kontribusyon o isa-subsidize sinda kan mga local government units. Yan ang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pasko na! P-A-S-CO, P-A-S-CO, Pasko, Pasko, Pasko!
Sarap! No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kidney problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Ako, nagkasakit ako sa kidney failure, tapos kung saan-saan ako ng hospital ng paggamot. Pagkatapos ko ng cleansing, naramdaman ko na unti-unti na akong gumagaling. Masarap ang pakiramdam ko. Ako nagpapasalamat sa Panginoon Diyos na nagbago ang aking karamdaman. Ngayon, malakas na ako. Domingo, Torprangka, 66 years old. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idolo ka nasa, dainang iba Joey Salceda.
paghatod nin serbisyo asin pagpadapa Sa gabos na albayano kay kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa Joey, ang idolo kan masa Joey, Salceda Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista Joey, mabuot matinabang Joey, idol ko si Kong Malalao man taiyan si Kong Joey. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Minutos lapwas na po ang alas 10 sa ultimong nagkapirang minuto man digdi sa programang Tingog kan Banwaan, the special coverage Boses kan Barangay ngunyan pong eleksyon 2023. Isiyuntan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Ands na Galero. Isiyunta daw. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Ads, thanks for waiting. Location and what's happening. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Location kan DCGB News. Yung kita sa Bagumbayan Central School kung saan ribo-ribong mga botante, Sir Pio, nagruruso mo niyan sa nasambitan ng eskwelahan para magbuto mo niya na pagkaaga pa sana may koneksyon sa barangay asin sanggunian kabataan elections. Ngunyan ang presenteng sitwasyon digdi Sir Pio kung saan sabay ang pagruso kan mga tao sa kakusugan man kasabagukan oran dahilan sa anom na barangay palang digdi Sir Pio ang maboto partikular na ang barangay Banyo, Bagumbayan, Pinarik, Kabugaw, Moyod asin Tula-Tula. Ini Sir Pio garuman sa na sitwasyon niya siring kan sa Albay Central School ta ini ang duwang eskwela
eskwelahan digdi sa Albay District na posibleng haloy-haloy matapos ang eleksyon birilangan tadarakula ang populasyon sa kada barangay Iyo. and kada clustered precinct. Dakula man agad yan ining location mo ganyan is Bagong Bayan. Yes. O magkataning sa namanan and sakop ka niya ng mga barangay diyan sa kunyan sa Albay District yung diyan sa Bagong Bayan kasabay na diyan so Washington so ining Otso so Bagong Bayan. Bagong Bayan. Dispes duman naman sa Albay Central School. 16, 15, man lain-lain. Big barangays ng God. Oh, di diyan ka na destino. Yes. Maraya ka pa. Ayoko na. Ang dakulang digdi sa Pio. Giling ko digdi so sa tula-tula saro sa cluster precinct ninda igualin 487 botante sarong presinto pa sa layan and sa tula-tula dakulang presintong pighanda para sa mga botante ninda. So far maraya ang sitwasyon digdi wala manin mga reklamo o kung ano man ang toward incident sa loob kan voting centers. Ang nagiging problema digdi sa Pio sa Bagong Bayan Central School ito ang trapiko na ang problema. May mga nagraralaog na motor and four-wheeled vehicles. Pag luwas kayan sa Tinampo, ang nagsasapar kang gabat kang trapiko. So mga regular na nag-aragi sa Tinampo dyan, sa may Washington Drive, sa may Bagong Bayan. Kung kaya mga miyembros kan PSO yaw naman para mag-assistir ka na nasambitan ng sitwasyon. Sa bagay, kung dakula yan ads na sa imong mga coverage dyan, daita yan matatapar gabos na classrooms and as the hours go by taod-taod pag-iskutin nyo pwedeng bumaba ka na duman sa kuna mismo Board of Election canvassers dyan sa duwang polling precincts na yan polling centers duman na mismo sa main ninda sa main makurkas kasaan na bilang taduman susumada na ito yes tama kan gabos na mga kwarto na yaon dyan kung anong barangay sarong barangay nga kung pirang kwarto susumadahon na duman kan Board of Election canvassers dyan mismo sa polling centers na yan. Tama. Dyan na iritaas pati sukamot. Matik na yan. Kung may protesta, dapat maabangan man agad Kung may protesta, ang eleksyon, kung naiitaas na ang kamot, halawig ng proseso. Pagpatangkas ka ng kaso mananggad. Tama. Okay. And before kita magbisita digdi sa Bagong Bayan Central School, binisita ko naman sa Pio, so EM's Barrio Elementary School. Duman sa ruman sa ng barangay 1 man sa nan maboto duman. Pero dakol ang mga botante ninda registered voters hiling ko sa kay listahan. Walo ang clustered precincts ninda, kadaklan kay ni nasa 400 plus per precinct. So maski na nga ni saro sa naan barangay digdi sa barangay sa EM's Barrio Elementary School medyo mahaloy-haloy man ini at dakulan na rehistradong botante sa nasambitan ng barangay. By the way, may mga negosyos dyan sa palibot ka ng eskwelahan na yan? Actually, sa yan sa nahiling taon yan sa Pio na observanta sa mga eskwelahan na ini, buhay na buhay ang negosyo kan mga churrositseria, mga buro biscuit, lalo na yung mga mineral water, buhay na buhay sa Pio. Siyempre, ang iba sa mga botante halawigan pila, posibleng wala naman na naman in oras magbakal kibalon, kaya digdi na sila sa mga gilid-gilid gani and pigtawan man inin pagtugot o kaya kumbaga konsiderasyon man kan task force kaayusan para dahiman magkaguruto min mga botante Roger, and speaking about it, pati digdi baga sa kalabaan kang Calle Rizal, digdi sa Kabaangan Elementary School, man matraffic man yan, dakulaon man na voting center yan, polling precinct, gulpe dyan ng polling precincts, mga motor nakagaray sa gilid mismo kan highway, pigtauan maning diit na liway yan kan task force kalinigan konsiderasyon lamang hindi ko akong nahiling dyan na naghuyag ng kampaninda niya ukay-ukay asang gatos yun doon mo yan sa may Kabaangan Elementary School bisitahon ko daw taon baka makabakal baka lamang kalson ay souvenir lamang sige so ito Bisipio so far so good ang sitwasyon taligdi sa pareho sa EM's Barrio Elementary School and Bagong Bayan Central School kay Bahan si Boy sa Mobile Escalero, DCJ
DCGB. Thank you so much, Ans. Boses kan barangay. Boses kan barangay. Election coverage. Paghatod nin mga impormasyon asin resulta sa kondukta kan barangay asin SK election. Kaiba ang bilog na tropa kan DCGB News and Public Affairs. Boses kan barangay. Pinakamahiwas, pinakamakaskas, asin pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses kan barangay. Boses kan barangay. Sa DCGB. Always number one. Always at your service. Yes, sir. Sa pangarang kambilog na fuwerza, yan po ang presentasyon kan Tingog kan Banuan kunyan pong pagkaaga, the special coverage, Boses kan Barangay. Anong oras ako, Tres? 7 p.m. ano? 7 p.m. ako mamaya, di ba? 7 p.m. to 9 and then 3 a.m. to 5 a.m. the following day. And dyan po na pagkatapos kang baret ng alas 12 and mga 1 o'clock, igwa po ning major changes sa dalagan po kan mga board duties digdi po sa DCGB in order to give way sa full blast pa. Ilalangkaw pa niya mo ang level kan coverage kan barangay and sangguniang kabataan elections ngunya na 2023. Kaya madadagog man po tabi nindo ako taod-taod na alas 7 nin pagkabangi. Sagod alas 9 din alas 3 nin pagkaaga sundo alas 5 nin maagahon. Dayman maghali masunod tulo si News Director Mardela. Sa pangarang kambilog na pwersa, salamat asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Nagtatabang na po